ຕິງນາ ຕ້ອງຕິດໄຜ່ ດຽວເພິ່ນຢູ່ນະ. Ntev kawg li, tau ib tog xyoo no, tau peb lub hlis no ces tsis tau noj ib tug ci no na. Thawj hnub tuaj noj nam ci na phooj ywg na.